Адэкӏэ хьэдисхэм хохьэри, я адэ. Сообщается, что Ибн Аббас, да будет доволен Аллах ими обоими, сказал: Однажды посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: Мне были показаны все народы, и я увидел одного пророка, с которым было всего лишь несколько человек, и другого пророка, с которым был один человек или двое, и такого пророка, с которым не было вообще никого. Вдруг передо мной показалось великое множество людей, и я подумал, что они составляют собой мою общину. Однако мне было сказано: это Муса и народ его, но посмотри в ту сторону. Я посмотрел туда, и оказалось, что там находится много людей, после чего мне было сказано: а теперь посмотри в другую сторону, и там тоже было много людей. Потом мне сказали: это твоя община, и среди них находится 70 тысяч человек, которые войдут в рай без расчета и мучений. После этого пророк, саллиллаху алейхи вассалям, поднялся и вошел в свой дом, а люди стали говорить о тех, кто войдет в рай без расчета и мучений. Один из них сказал: может быть, это те люди, которые были сподвижниками посланника Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям. Другой сказал: может быть, ими окажутся люди, рожденные в исламе и не поклонявшиеся никому, кроме Аллаха. Они высказывали разные другие предположения, а через некоторое время к ним вышел посланник Аллаха, саллиллаху алейхи вассалям. Он спросил: о чем вы говорите? И они рассказали ему, о чем шла речь. Тогда он сказал: это те, которые сами не произносят заговоров и не обращаются за этим к другим, не верят в дурные предзнаменования, судя по полету птиц, и уповают на своего Господа. После этого со своего места поднялся Рапаши ибн Михсан аль-Асади и сказал: попроси Аллаха причислить меня к ним. Пророк, саллиллаху алейхи вассалям, ответил: ты из их числа. А потом со своего места поднялся другой человек и тоже сказал: попроси Аллаха причислить меня к ним. И пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал: Ракаша опередил тебя в этом. Уккаша. Ракаша. Мэрэ зэхэха хъун куэдрэ мы хьэдисрэ? Нтӏэ дыблэкӏрэ занщӏэу? Мы къыхощ куэдрэ мы хьэдис. Цӏыхухэри къыщӏоупщӏэ, цӏыху гуэрым епщэ, зэзыгъапщэ, жыхуиӏэ, мис ар дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр, мыхъунура ар жаӏэу. Е Уккашэ иуху. Уккашэри куэдрэ къагъэсэбэп. Зыгуэрым зыгуэр япэ ищауэ щытмэ, абы япэ абы теухуауэ жэуап хуэдэу къагъэсэбэп хьэрыпхэм хуэдэ. Уккашэу япэ ищащ жари. Зэфӏэкӏа Уккашэ япэ ищащ жари. Ибн Аббас, радиаллаху анхума, къэзыӏуэтэжыр мы хьэдисыр. Ибн Аббас фоцӏыхури, абы дыблокӏри бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жеӏэ: Уммэтхэр сагъэлъэгъуащ, уммэтхэр си пащхьэ кърагъэуващ. Ар дауэ къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Е пщӏыхьэпӏэу кърагъэлъэгъуа бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и пщӏыхьэпӏэр нахуапӏэм ещхьщ. Кӏуэ сыт хуэдэ бегъымбарым и пщӏыхьэпӏэр нахуапӏэм хуэдэ, илъэгъуам хуэдэ нэкӏэ. Е и нэ дыдэкӏэ кърагъэлъэгъуа, мис а Исраӏэм щыгъуэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, е нэгъуэщӏ зыгуэру. Сытымикӏи сагъэлъэгъуам сыт илъэгъуауэ жиӏэр? Бегъымбар слъэгъуащ, зы гуп цӏыкӏу и гъусэу. Рухьейтӏ. Рухьейтӏыр хьэрыпыбзэм цӏыхуипщӏым нэс нэхъ мащӏэми, абы фӏэкӏ сытми. Афӏэкӏа имыгъусэу. Бегъымбар слъэгъуа зы цӏыху, цӏыхуитӏ фӏэкӏа имыгъусэу, бегъымбар слъэгъуа зыри имыгъусэху жери. Дауэ абы къикӏыр? И гъусэ, имыгъусэ къикӏыр сыт? Нтӏэ, и диныр къихьауэ, едэӏуауэ. Абы сыт узригъэгупсысыр-тӏэ? А? Сыт абы къыхэпхыфынур? Дауэ феплърэ? Зэрызу, уэ жыӏэт. Нэхъыбэм жаӏэр мыпхуэдэ зэрымызахуэр. А. Ар дауэ абы къызэрыхэпха? Дгурыгъаӏуэ. Бегъымбарым и закъуэ фӏэкӏ. Ар зым гупсысэрт, адрейм нэгъуэщӏу гупсысэрт. Тэмэм, ар зы. Итӏанэ? Сыт жыпӏатэ? Хэпх хъуну итӏанэ Алыхь закъуэ гъуэгу захуэ тезыувэри, абы и унафэр пщӏэну, например, цӏыху призывать пщӏыуэ щытмэ, мыбы къищтакъым жыпӏэу, цӏыху диным ихьэкъым жыпӏэу зыпшыхьыжыным иужькӏэ. Уэ уэ пхуэщӏэр щӏэи, адэкӏэ Алыхьым ӏуэхур бгъэдэлъхьэ. А пщӏам кърикӏуэнур уи уна уи ӏуэхумэ. Мо и лъабжьэмкӏэ щыфщӏа нэхъыфӏт фи нэмэзыр зауэ иӏэщ и лъабжьэм. Дэ зэран дыхъун. Уэ пхуэщӏэр бощӏэри, а пщӏам кърикӏуэнур ӏэмал имыӏэу плъагъужын хуейкъымэ. Уэ уи псапэр абдеж щызэфӏокӏ, уи ӏуэхур абдеж щызэфӏокӏ. Абы щхьэ нэхъ мащӏэ хъунукъымэ. Ауэ пщӏам къедэӏуар щӏэрэ, ар зыхэзылъхьар абы я бжыгъэракъым зытещӏыхьар, атӏэ пщӏара. Мыбыхэми яхуэщӏэр ящӏа къагъэнаӏым, дауэ иджы бегъымбар мыхэр. Итӏанэ икӏи мора къедэӏуар. Абы щхьэ я псапэри нэхъ мащӏэ хъунукъым. Аллахь Тэхьэлам а къаритыжыну къаритыжыну. Нэгъуэщӏ сыт жыпӏар? Цӏыху и нэхъыбапӏэр жыхьэнэмэм зэрыкӏуэнур. Нтӏэ, ну, и мыстыр призывать надо, несмотря даже если тебя, ну, къомыдаӏуэми, мыстыр по-любому призывать пщӏын хуей цӏыху. Нтӏэ, бегъымбар пэтрэ бегъымбарым, бегъымбар жыхуаӏэжым абы къыбгъэделъхьэ Аллахь Тэхьэлам мыдрейхэм ябгъэдэмылъ зыгуэр. Цӏыхухэр абы жиӏэр цӏыхухэм я фӏэщ хъун хуэдэу зы зыгуэр къыбгъэделъхьэ. Ауэдэ зэфӏэкӏ гуэр. Ар ябгъэдэлъ пэтрэ зыри зэмыдэӏуэха е къедэӏуами цӏыху бжыгъэ ӏэпэ бжыгъэкӏэ къыпхуэбжыну ауэдэ щыӏэ. А? Дэ, мыдрей цӏыху къызэрыгуэкӏхэр, дауэдиз тхузэфӏэмыкӏми, абы дынэсынукъым бегъымбарым и увыпӏэм. Аращи, хъуакъым, пщӏакъым жыпӏэу щӏэпшхыхьыжын щыӏэкъым. Ауэ пхуэщӏэр пщӏэн хуей, мис а аятым ла юкэллифуллаху нэфсэн илла усгьаха жызыӏэм, Аллахь Тэхьэлам цӏыхум и пщэ хузэфӏэмыкӏын къыдилъхьэкъым жыхуиӏэм, хузэфӏэмыкӏын къызэрыдимылъхьэм хуэдэ къабзэу хузэфӏэкӏыныр ищӏэн хуейуэ къыделъхьэ, ара? Яни хузэфӏэкӏыр къыделъхьэ жыхуиӏэр аращи, пхузэфӏэкӏыр пщӏэн хуей. Мис ауэдэу бегъымбар слъэгъуащи, итӏанэ зы гупышхуэ слъэгъуати, мыра хъун си ӏумэтыр жызащ. А гупышхуэм хьэ нэхъ яхуигъэфэща, мо гуп цӏыкӏум яхуимыгъэфащэу сэ нэхъ е нэхъ цӏыкӏу гуп гуп гуэрым химыгъэфащ. Езым и ӏумэтыр нэхъыбэ зэрыхъунур ищӏэу ауэдэу щытт бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Дэнэ дэ къыздикӏар ауэдэ? Во-первых, он последний пророк, и последователей у него больше до судного дня. Во-вторых, ему, насколько я знаю, обещали какую-то часть в раю, что зайдет именно из его общины. Тэмэм. Псалъэр ищӏэт. Езыри псэу иджыри куэдей къихьауэ щыта диным. Ари, ар илъэгъуат, ар ищӏэт. Мыкӏэ къэкӏуэнум теухуауэ, къэхъунум теухуауэ Аллахь Тэхьэлам къригъэщӏауэ ищӏэт. Аращ зыхуигъэфэщари, арщхьэкӏэ ари арауэ къыщӏэкӏакъым, атӏэ мыр Мусэрэ абы и ӏумэтымрэщ къыжраӏа. Атӏэ мобыкӏэ плъэ жери, ӏуфыкъымкӏэ плъэж. ӏуфыкъыр горизонт жыхуаӏэра. Адыгэбзэкӏэ цӏэ иӏэ абы? А? Къухьэпӏэ, къуэкӏыпӏэр горизонт. А? Ар къафщӏэ иджы фыкъыщыкӏуэкӏэ. Горизонт адыгэбзэкӏэ къэфщӏауэ фыкъакӏуэ. Апхуэдиз жыӏэн хуейуэ ара горизонт? А? Аха. Мис абыкӏэ плъэж е къыжраӏа щыплъэм абы илъэгъуа инышхуэу куэдей зэхэт. Мис мыра уи ӏумэтыр, мис абы 1000 хьисапыншэу, гьэзабыншэу Аллахь Тэхьэлам жэнэтым иригъэхьэну гуп яхэтщ е я гъусэщ, жери. Яхэтщ е я гъусэм, апхуэдэу тӏум хуэдэу зэпкърыпхыж мэхъу. Яхэт жыпӏэу щытмэ, а блыщӏыр абы щыщура? Я гъусэщ жыпӏэмэ, А гупышхуэм щӏигъужу иджырикӏи 1000 щыӏэщ, жиӏэурэ, нэхъыбэж мэхъу. А? Нэхъыбэж. Къыбгурыӏуа зэрызэхидзыр? Тӏум хуэдэуи къыбгурыӏуэ мэхъу. Мис ар къажриӏэри къэтэджри щӏыхьэжащ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам, нэгъуэщӏ жимыӏэу. Арати, сахьабэхэм къафӏэӏуэху дауикӏи, а? Хьисапыншэу икӏи хьэзабыншэу жэнэтым уихьэныр, ар ӏуэху дахэ, ӏуэхуфӏ, абы нэхъ я зи нэ, я нэ нэхъ къызыхуикӏ зыри щыӏэтэкъым абы дауикӏи. Арати, хэту пӏэрэ жаӏэурэ егупсысу щӏадза ахэр. Мыра щӏэныгъэм теухуауэ мыпхуэдэу узэхэсын, абы утепсэлъыхьын, икӏи узэдэуэн, ауэ узэдэуэныр пэжыр къэплъыхъуу, хьэкъыр къэплъыхъуу, узэщымыхьэжу, мынэгъуэщӏу, мис ауэдэу зым жиӏэ адрейм ӏэпихыу, мис ауэдэу щытынра. Ауэдэу зэхэсурат мыхэри, зым жиӏащ, мыхьэр, ахэр Алыхьым ещӏэри, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъусахьэра хъунщ, жиӏащ. Иджы мы жызыӏахэр хэт? Езыхэр и гъуса, нтӏэ, ауэдэу жаӏэрэ? И гъусэпахьэра зи гугъэщ. Нтӏэ, нэхъ гъунэгъуу. Мис а хиджрэ щищӏым щыщрэ нэхъ къыдэӏэпыкъуу, нэхъ къыбгъэдэт. Мис ахэр нэхъ езы Бегъымбар дыдэри, саллаллаху алейхи вассалам, ахэм асхьабкӏэ нэхъ еджэу щыта. Мис а Хъалид ибн Уэлид иужьыӏуэкӏэ нэхъ къыщищтауэ щыта диныр. Мис ар нэгъуэщӏ зыгуэрым щыхьауэ щыта, тӏэкӏу зыгуэр къыдэхъуауэ щыта ди зэхуакуми, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам шхыдауэ щыта. Си асхьабхэм ауэдэу яхужывмыӏэ, жиӏэри. Мори асхьабхэм ящыщт абы къапщтэу щытмэ, ину къебгъэубыду щытмэ, ауэ нэхъ цӏыкӏужу, нэхъ цӏыкӏу щыӏэт. Асхьабхэм къахэхыжа асхьаб иджыри. Мыбдейра ауэдэ ягу къэкӏар абы, и гъусахэращ жаӏэу. Языныкъуэхэм ахэр муслъымэнагъэм яхэлъу къалъхуара хъунщ, жаӏэ, ипэкӏэ зырикӏи джаурыгъэ сытым хэмытауэ. Мис ауэдэу къэхъуу къэтэджа цӏыхухьэра хъунщ, зэи Алыхьым гъусэ хуамыщӏауэ. Мис абыи къыхощ ауэдэу цӏыхуу муслъымэну къэхъунур, адэ-анэ, и адэ-анэ муслъымэну, и адэшхуэ, анэшхуэ муслъымэну къэхъуну. Ауэдэр мыдрей иужькӏэ диныр къэзыщтэжа нэхърэ зэрынэхъыфӏыр. Пщӏэрэ? Нэхъыфӏщ къапщтэу щытмэ, ауэ зыр адрейм япэ щӏищын щхьэусыгъуэ гуэр, нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэрхэр щыӏэнкӏэ хъун, ауэ а щхьэусыгъуэр щымыӏэу щытмэ, модрей нэхъыфӏщ. Имаму япэ ирагъэщхэм абы и щхьэусыгъуэхэм ящыщу жаӏэ. Мис а щӏэныгъи, хьэл-щэни, нэгъуэщӏи, мис ахэм ещхьурэ, сщӏэрэ, псори зэхуэдэу, псомкӏи зэтехуэу щытмэ, япэ зыр адрейм щӏибгъэщын щхьэусыгъуэхэм ящыщу къэзылъхуахэр, адэ-анэхэр, адэшхуэхэр, анэшхуэхэри муслъымэну щыту щытмэ, мыдрейм яр ауэдэу щымытмэ, е мыдрейм и адэ-анэ къудейра муслъымэныр, и адэшхуэ-анэшхуэхэр муслъымэн, модрейм и адэшхуэри анэшхуэри муслъымэн. Мис ауэдэу ауэдэу зыщхьэщидзу щытмэ, ар япэ игъэщыпхъэщ ари. Къывгурыӏуа? Мис ар къахьа. Мис ауэдэурэ нэгъуэщӏ гуэрхэри къахьащ. Ауэдэу зэхэсу Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам къахыхьэжри, сыт фызытепсэлъыхьыр? Сыт ауэдэу фызыхэтыр щыжиӏэм, жраӏа мыращ ари. Жэуап къарита мис итӏанэ, мис мыращ жери. Ахэр зиӏыс. Хэт ахэр? Хум аллазина ла яркъун, ва ла ястаркъун. Рукъя, жыхуиӏэр. Зэхэфха а псалъэр? Рукъя щӏын. Рукъя щӏын жиӏэмэ, уепщэн жиӏэура. Истиркъаӏэр зэбгъэпщэнра. Икӏи епщэхэм, жи. Икӏи зэрагъапщэхэм. Икӏи уала етатӏэйрун. Татӏэйрыр мыстыра. Урысыбзэкӏэ сыт жиӏа? Судя по полету птиц. Суеверие жыхуаӏэра. Фощӏэра? Нтӏэ, хьэрыпхэм езыхэм яӏэу щыта, сэ сщӏэрэ. Зыгуэр щӏыпӏэ ущежьэкӏэ бзу лъэтамэ, е фӏыцӏэ гуэр къыпщхьэщылъэтамэ, е нэгъуэщӏамэ жаӏэу, мис абы теухуауэ зыгуэр ящӏэнуми ямыщӏэнуми къагъанэу щыта. Абы игъэшынэт, игъэгузавэти. Мис ара татӏэйур жыхуиӏэр. Нобэ абы ещхьу къекӏуэкӏ, куэд къокӏуэкӏ, ара? Махуэ къэс нэхъыбэж хъу си гугъэ. А? Джэду, итӏанэ сыт? Хьэри хэт? А? Хьэри, джэдури, итӏанэ сыт щыӏэ? Жьынду. А? Мажьэ жыпӏа? Ауэдэ зэхэсхакъым. Это целыми томами могут. А? Мис ауэдэу куэдей щыӏэ. Атӏэ сыт а цӏыхухэм яхэлъыр? Уа аля раббихим ятаваккалун. Я Тхьэм щогугъхэр. Ар яхэлъым, атӏэ Тхьэм щогугъхэр. Мыдрейр яхэлъым, атӏэ Тхьэм ящогугъщ. А? Мис мы иужьрейр Алыхьым, мис а суеверие жыхуиӏэр хэмылъмэ, Алыхьым щыгугъура цӏыху. Алыхьым щыгугъумэ, мыр хэмылъура? Дауэ ар къызэрыбгурыӏуэнур? Ну или ты будешь надеяться на это, или на Аллаха. Нтӏэ, абы зыри елъытакъым, а плъагъум, а зэхэпхым зыри елъытакъым, атӏэ псори зи унафэр Алыхь Тэхьэлэр ара? Аращи, Алыхьым бгъэделъхьэ муслъымэнми, абы щхьа зыри къимыгъанэу пещэ и гъуэгум. Нэгъуэщӏ хьэдисми къыхощ ар. Апхуэдэм и дей хуей-хуэмейми цӏыхум и гум зыгуэр мис а цӏыхухэм апхуэдизу щыжаӏэкӏэ, нэгъуэщӏкӏэ зыгуэр игу къэкӏынкӏэ хъун езым икӏи. Ауэ ар игу къэкӏам зыри тримыщӏыхьу и ӏуэхум иужь иретщ, Алыхьым щрегугъ. А? Алыхьым иухара къыпщыщӏынури, Алыхьым имыуха къыпщыщӏыну. Аращи, а щыгугъыныгъэм епха мы ӏуэхуитӏыр икӏи а уепщэнри зэбгъэпщэнри икӏи мыдрей а тэтӏэйур жиӏэри. Ауэ уепщэн, зэбгъэпщэн жиӏэм сыт къикӏыр мыбдежым дей? Мыдэ тщӏа хьэдискӏэ, аяткӏэ узэпщэжыныра имыдэр, имыгъэдахэр? Е сэ сщӏэрэ, мис а хьэрыпхэм япэм яӏа, мис а ширк гуэр хэту щыту епщу, зэпщэжу, мис апхуэдэу щыӏэу щыта, иджыстуи щыӏэщ апхуэдэ зыгуэр. Ахэр имыгъэдахэр. Дауэ феплърэ? А? А? Хьэуэ, зыгуэрым уепщэмэ е зыгуэрым зыгуэр зэбгъэпщэмэ, Алыхьым ущымыгугъыу къикӏыурэ абы. Къикӏрэ? Пэж дыдэу а хьэдисхэм къыщыкӏуэхэм, аятхэм къыщыкӏуэхэмкӏэ узэпщэжмэ е зыгуэр, зыгуэрым уепщу щытмэ е зыгуэр зэбгъапщэу щытмэ, а? Къикӏым, уеблэмэ, уеблэмэ ущыгугъыурэ Алыхь Тэхьэлэм ущӏепщэри зыщӏызэбгъапщэри, ара? А? Алыхьыр зи фӏэщ мыхъу, Алыхьым щымыгугъу, ар къигъэсэбэпыххэнукъым. Ара? Нтӏэ, мыуэдэу щхьэ жиӏэрэ? А? Мора модрей хъун имыдэр жыпӏэура, а ширк зыхэт. Мис ар зымыщӏэр. Арагъэн, ара? Абы щытмэ мыдрей тэтӏэйур, суеверие жыхуиӏэри, ар я джахилием щыӏэ зэман гуэр. Аитӏур зэгъусэу къыщыкӏуэкӏэ, ара хъун имыдэр жыпӏэ хъуну. Нэгъуэщӏуи, а аятым къыщыкӏуэ дыдэри, а хьэдисым къыщыкӏуэ дыдэри къамыгъэсэбэпыххэу Алыхьым бгъэдалъхьэпэу я ӏуэхур жыпӏэу еплъ хъуну. А? Ар уже зыхузэфӏэкӏыну, зыхуэщӏэну цӏыху хэӏэтыкӏауэ, цӏыху жьыпӏэ нэсауэ щытра. Икӏи абы нэхъ хуэхьыпхъэу къэкӏыну, уеблэмэ мы хьэдисыр абы щытмэ, хьисапыншэу, гӏэзабыншэу жэнэтым уихьэн жиӏэ, а? Ширкыр къэбгъанэ къудейкӏэ занщӏэу ар къэблэжьыну апхуэдэу щыткъымэ. А? Мыр мыдрейхэм емыщхьу зыгуэр яхэлъура абыхэм? Мыдрей муслъымэн къызэрыгуэкӏхэм емыщхьу зыгуэр яхэлъура? Ширк ялэжькъым къапщтэу щытмэ нэхъыбэ муслъымэным. Ауэ мыбыхэм а ширк зэрамылэжьым ищӏыӏужкӏэ иджырикӏи зыгуэр яхэлъщ, мыдрейхэм яхэмылъ. А? Аращи, ар дыдэри къамыгъэсэбэпура мыбыхэм? Арати, Уккашэ жери сахьаби щыст, Уккашэ цӏэрыӏуэ, цӏыху лӏыгъэшхуэ бгъэдэлъым зэуэду щыта. Мис ар къэтэджри, Уа Расулаллах, Алыхьым схуэлъэӏу, абыхэм ящыщ сищӏыну, жери зыщыхуигъазэм, уэ абыхэм уащыщщ къыжриӏа, саллаллаху алейхи вассалам. Дауэ къызэрыжриӏар? Е дугьэ хуищӏри, абы теухуауэ къыжриӏа Алыхьым къыпхуищӏэнущ, жери. Е уэхьи къыхуеха ар абы зэращыщымкӏэ. Е мо жиӏахэр, мис а епщэн, зэгъэпщэн, тэтӏэйур жиӏар хэлътэкъым абы. Ахэр хэпщауэ хэлът абы и пхэнжхэри. Мис абы щхьа къыжриӏащ, уащыщщ, жерикӏ. Нэгъуэщӏ зылӏ къэтэджри, сэрикӏи схуэлъэӏу абыхэм ящыщ сищӏыну щыжиӏэм, Уккашэ япэ ищащ, жиӏа. Уккашэ япэ ища. Дауэ щыжриӏар а етӏуанэм? А? Е хэлътэкъым мохэр, е? А? Е псори къэтэджынкӏэ хъунут ара? А? Кӏыхьлӏыхь хъунут ӏуэхури зыхуищӏа и бжэр. А? Е? Е уэхьи къыхуекӏуа, къыхэха абыхэм хьисапыншэу, гьэзабыншэу ихьэнухэм ящымыщу мо лӏыр. Е мунафикъыу, мунафикъ жаӏэ абы къэтэджа. Ауэдэ жызыӏа щыӏэ. А? Дауэ феплърэ, ар тэмэм ауэдэ? А еплъыкӏэр. А? Тэмэмкъым. Лӏо щӏэмытэмэмыр. Мунафикъыу зэрыщытар бегъымбарыр абы и сэхьабэ приближенный Хузейфэ зэрыщӏэмкӏэ. Адрейхэм жаӏэну мунафикъыу щыта, может быть, щытауэ. Ну, хуагъэфащэу нтӏэ абы къыщыхуимыдакӏэ ауэдэ зыгуэр хэлъурагъэнт жыпӏэфынуа? Ну, только так, щыта жыпӏэу утверждать пщӏыну хъунукъым. Дауикӏи тӏэ пыупщӏауэ аращ, ауэ помыупщӏи ауэдэу муслъымэну уеплъмэ, муслъымэну щыт цӏыхур мунафикъыу щытынкӏэ хъунущ жыпӏэу уегупсысыну ухуит? А? Ухуиткъым, ари дахэкъым. Аращи, мыр къекӏукъым мыбдежым дей мунафикъ хъунт зэрыжаӏар языныкъуэхэм. А? Абы щытмэ, мыр сахьабэ къапщтэу щытмэ, абдежым дей щысакӏэ, щилъэгъуакӏэ, сахьабэхэм я лъабжьэ псори къапщтэу щытмэ, Иман ябгъэдэлъу, цӏыху захуэу, цӏыху пэжу ара зэрыщытыр? Абы утезыгъэкӏын гуэр зэхыумыхауэ умылъэгъуауэ нэгъуэщӏ жыпӏэну ухуиткъым. Ар зы, етӏуанэрауэ, мунафикъ цӏыху ауэдэу ахэм щӏэхъуэпсынукъым къапщтэу щытмэ. Ахэр и нэм къикӏынукъым, сэри абыхэм ящыщ сищӏыну Алыхьым схуелъэӏу жиӏэу. Ара? Аращи, ар етӏуанэу къегъэкӏуэт а егупсысыкӏэ. Ещанэрауэ, мыр Сэгьд ибн Убадэ жери къыхощ и цӏэр сахьабим аращ жери. Арауэ щытмэ, абы щхьэщихыжыпа шэчым. Аращ сытмикӏи, мыри а щыгугъыныгъэм теухуауэ зэрыщытыр къыгурыӏуэгъуэу щытщ, абдей щызыхуэтщӏыжын нобэрей дэрсыр Алыхьым жиӏэу щытмэ. Упщӏэ щыӏэщ. Мис абыкӏэ зымыщӏ иджыри нэгъуэщӏым зимыгъэщӏ жиӏэр. Например, цӏыхур гугъу ехьу щытым псы къокӏуэкӏ ар, сихьти нэгъуэщӏ зыгуэр къеуэлӏа, зыщэжын зыгуэр зэран хуохъу, е нэгъуэщӏ узми сытми щӏам, текӏэ ягъэхъужыф. Сытми, сымаджэу щигъэтын хуейуэ арат абы зыри имыщӏэу. Хьэтэ пщыгугъ мыбы схиубыдэну жиӏэу лӏэжыху хьэмэ сыт жиӏэн хуей? Абы тӏэ и фӏэщыпсу, абы щыгугъыфын хуэдэу апхуэдэ ӏиман бгъэдэлъу щыту щытмэ, абы сыщогугъ жиӏэурэ нэгъуэщӏ гуэныхьхэр имылэжьу щытмэ, ани тхьэусыхыу, нэгъуэщӏу сэ сщӏэрэ нэхъ ӏеиж гуэр къаӏэщӏэмыщӏэнкӏэ, къаӏэщӏэмыщӏэну мис апхуэдэ ӏиман бгъэдэлъу щытмэ, хъарзынэ, мис а цӏыхубз сыкъытохуэ, жиӏэу къэкӏуа. Сытыт абы жриӏауэ щыта бегъымбар Хъос? Хуэгъэшэчи, А? жэнэт. Хуэбгъэшэчмэ, жэнэтыр къуатынущ, жиӏа? Зыхуэзгъэшэчынщ, жиӏауэ щыта, ауэ мы закъуэр Алыхьым къысхуищӏэну схуелъэӏу, жери икӏи. Сытыт? Щӏэгузавэр. Къытехуа къэджэла иужькӏэ-тӏэ зыгуэр къыщӏэщынкӏэ сошынэ, жери. Ар зыгъэгузавэр плъагъуэт а цӏыхубзыр. А? Къытехуауэ ауэдэ гузэвэгъуэм хэту щытым абдежым дей гуэныхьи зыри цӏыхум иӏэжкъымэ, абдей зыгуэр къыщӏэщми нэгъуэщӏми, ара пэтрэ ауэдэу гузавэ. Ауэдизкӏэ ӏиманым бгъэдэлът, ауэдизкӏэ къабзэт, цӏыху гъэсэныгъэ ябгъэдэлъу а цӏыхубзым зыщӏихъумэн зэрыхуейр яхэпщауэ мис ауэдэ яхэлът, зыщӏыпӏи хуэмыхьыжыну. Къыбгурыӏуа си жэуапыр? Къызгурыӏуащ, ауэ гуэныхь къэпхьа ауэдэу зыри умыхьэфу щытмэ, хьэмэрэ ауэдэу ущыгугъым однозначно Алыхьым уигъэхъужыну ара? Зыри Гуэныхь пхуэмылъэту. къэпхьым, абы щытмэ а зэпхьэлӏэр уигъэхъужыну зыми Сунну къытаӏым, къакӏуэ, фэращ. къэпщӏмэ уигъэхъужу щытмэ. Сунну къакӏуэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам епща гъуэгу зыгуэрым. Ауэ абы ар щӏищӏар жаӏэ, ар зэрыхъунур къигъэлъэгъуэн папщӏэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам зыгуэр зэрыхъунур къигъэлъэгъуэн папщӏэ, а ищӏэр нэхъыфӏ дыдэу щымыту щытми, щапхъэ къызэрытрахым папщӏэ ищӏэн хуей мэхъу зыгуэрхэр жаӏэ. Къыбгурыӏуа? Хъунущ, ауэ умыщӏу щытым нэхъыфӏщ жыпӏэу. Щынэхъыфӏыр а иманыр пэлъэщыну щытымэ. Мырамэ, сэ Алыхьым сыщогугъ, икӏи сепщэнукъым, икӏи зэзгъэпщэнукъым, жиӏэрэ тӏысыжрэ, тӏэкӏу зэман текӏрэ тхьэусыху, нэгъуэщӏ ныкъуакъуэу щӏидзу щытымэ, ар арауэ ирехъу, а рукъияр ирехъу, е хущхъуэ ӏуэху гуэру ирехъу зэщӏ. Абы аятым къикӏыр емыпщу, езым зримыгъэпщу, араӏэ къикӏыр, хьэмэрэ езыри зэмыпщэжу. Тӏури къокӏуэ. Езыри зэмыпщэжу. Ауэ абы епщэнымрэ зэгъэпщэжынымрэ езы зэпщэжынымрэ, хьэуэ, езы зэпщэжыным хуэщ. Сабийхэм мис я балигъ нэс абыкӏэ уепщэну ар хъунукъым, ара уепщэ, иудэну хуеймэ. Сыт щӏэмыхъунур? Нтӏэ, аращ, хъунущ. Сабийм сэ къызэпщэ жиӏэкъым къапщу щытмэ. Мыбдежым дей балигъыу и акъыл зытету, мо фӏыгъуэм щыгугъыу а ӏуэхур къэзыгъанэра абы зи гугъу хиубыдэр. Уэ укъагъэсэбэпыну ущӏегупсысын щыӏэкъым. Уэри къыбогъэсэбэп а псапэ къыбохь. Ара? А мысым зэрыжиӏауэ, а тхьэмыщкӏэхэм къытхуамыщӏэ щыӏэкъым хуэдэ. Пщӏэи зыри едмыту зыщӏыпӏэ къокӏхэри, ди гъуэмылэр ахърэтым тхуахь. Зыгуэр тӏэкӏу хубошийри, йожьэжри макӏуэ, мис ахърэтым макӏуэ. Ара, уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин.